Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, peb rov qab los ntsib tus muam thib ob hnub no tuaj register rau kuv nyob rau hnub no. Ces kuv coj peb los mus nug nws lub npe thiab saib nws tus Face tas hu li cas thiab yom. Nyob zoo tus muam. Xav nug koj lub npe hu li cas ne? Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 15 xyoo. Ua, xav ntshai 15 xyoo, ob zaug no ib zaug 15 xyoo xwb yom. Nej cov tseem mos mos heev li. Xyoo no koj puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. 15 xyoo tas tau muaj tus hlub thiab no ve. Xav ntshai nej cov ntxhais ko zoo zoo nkauj li koj xav ntshai muaj tus hlub no, koj yog xeem Hmoob tsi? Xeem Lauj thiab. Ntawm nej no nej cov ntxhais xeem Lauj coob luaj li. Koj puas muaj Facebook lawm tiag? Koj tus Facebook hu li cas? Ib pliag kuv mam li saib yog tau kuv muab tso saum mas heev saib cov phooj ywg lawv nyiam rau koj ne tes lawv kev pam daj rau koj na lawm. 15 xyoo lawm puas tau xav tias yuav muaj tus hlub thiab los tsis tau xav ne? Tau. Yuav tsum hais tias xav no. Ntawd ces saib yog tau cov phooj ywg lawv kev pam daj rau koj yog tias nyiam no ces ho kuj lam ib nyuag xav kom muaj tus hlub noj tseb peb caug xyoo xyoo no thiab mas yog. Koj puas muaj niam laus los sis yog niam hluas lawm? Ntawd thiab yog. Es koj nyob rau lub zos hu li cas? Xav ne? Nej yeej nyob koom ib xav xwb puas yog? Koj tuaj nyaim los sis koj tuaj dab tsi? Puas yog? Ces rau siab nyaim na lawm. Rau siab nyaim rau siab tom qab no saib yog hais tias tau no ces thiaj li tau niam ib tsheej haj ve. Ces ua koj tsaug ntau na lawm. Ib puas ib nyuag zaug teg na yog. Ua tsaug na.